قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Pada laoni mai pada ipatuppusi tanra asukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala, Puang iya maraja akkamase, maraja pacarinnai, maraja addampeng, sehingga to pada engkasi nappituturu Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae untuk papole seddi gau madeceng, iyanaritu peringatan Isra wal Mi'raj. De' leng akkatta sangadinna tudang-tudangi toli-toli madecengi ampe-ampe, yarega to makkeda ilmu tentang Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi agi mancaji pappalettu matti lao ridi maneng, to pada mala bokong naipake tuo salama lino, lebbi-lebbi ri ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nassabari salawatta maneng, napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta yewe, insyaallah. Sidang jamaah Isra wal Mi'raj yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini termasuk peristiwa yang luar biasa. Iyanatu saba'na iya aya'ewe napammulai Puang Allah Ta'ala nasaba werekkada subhana. Aga bettuanna subhana? Maha suci Allah. Narekko engka aya'na Puang Allah Ta'ala napammulai nasaba werekkada subhana, berarti engka tu kejadian hal yang menakjubkan ataukah gau-gau iya mappatakkajenne-jenne ri sesena tolinoe. Nah, termasuk peristiwa Isra Mi'raj ini. Ale malebbina Nabitta, kenapa bisa dia menempuh dari bumi sampai ke Sidratil Muntaha, tempat yang paling jauh? Iya matoro wenni najokka, iya matoro wenni nalisu, itulah makna lailang. Sementara jarak antara bumi saja dengan bulan itu kurang lebih 400.000 kilometer. Itu luar biasa. Ya. Neke Nabitta, pammasena Puang Allah Ta'ala, nappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala, segalanya bisa terjadi. Namomani ri sesena de natama akkaletta. Makanya sini tomatoa bikin ki hadiri, iya tu to engke lo mammiraja wangga ito mateppe. Nasaba bennengngi tania teppetta, de talo masigi mengkalinga peristiwa Isra Mi'raj. Jangankan kita sekarang, wattunna lagi Nabitta pole mammiraja nacuritangngi pakkampongnge, sampai tabbage-bage tauwe polena Nabitta mammiraja, lisui pemeng di Masjidil Haram, runtui Nabitta takkajenna-jenna. Pole alena Abu Jahil, magi je tu. Akkalengka je melo podangngi tau, tapi de ulle pasipulungngi tauwe. Kade leta taroni iya pasipulungngi nre. Ko meloki paui aga mempodangngi tauwe. Kade pole ka pamiraja wennie dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, kembali lagi wennie mato lisu. Akkade iyako itu meta podangngi taroni appasipulungngi tauwe. Gangkanna pasipulungngi tauwe, narampe Nabitta tabbage-bage tauwe. Engka to ro matepperi, engka to sitengnga-tengnga, engka to semakin dia mengejek Nabi. Kada i nappatta naseng muballe, ko de nengka mabballe Muhammad nappanna. Magai nakkoro nasaba akkalenna napa. Tapi idi ko insyaallah mateppaki makkeda peristiwa Isra Mi'raj tidak boleh dibantah. Nasaba Puang Allah Ta'ala rampenna Korangnge ri sesena to mateppe'e dena namega pakkutanana makkeda pole tengagi dega. Dena. Aina perlu diperhatikan madeceng, Bapak sekalian. Setiap tahun kita Isra Mi'raj, dipuji pengkalinga iyaro. Nah, ini penting. Seterusnya, ada beberapa penyebab itu magiro Nabitta miraja'na ipammulai kota Mekkah. Kenapa bukan di Madinah? Di Mekkah itu, Pak, termasuk sentral. Monri tengngai. Alarapanna ko to melo mabbage, Kanja'na ko to munri tengnga. Ini logika. Akko tu engka gaga minyak bagian, makanja ko to munri tengnga. Ini ajaran ini mau disebarkan. Terus di Makkah itu termasuk bi Bakkata mubarakah. Makkah itu adalah berkah. Jaji, de tu nakkeda tauwe ko korangngi Mekkah, makkedami Bakkah. Aga ero Bakkah? Bakkah itu ada yang menerjemahkan dari kata baka yabki, menangis. Iyatu yampengngi to bunga lettu e lo Mekka, nappe pertama lo Mekka, na bunga tama Mekka, tappa nitai Ka'bah e, itu jarang yang tidak menangis. Jarang de naterri. Sama sesuai dengan namanya. Jadi Makkah itu bisa diterjemahkan dari kata baka yabki, menangis. Terri. Tassinyu-sinyu maderri irita ko kapala e, pesawat ko makkeda, loni lettu, nappa nampe makkeda, loni lettu. Meni tama Jeddah, ko sipasa oto e, loni tama tappa irita ro Makkah. Samanna iruntu tauwe marunu-runu matana kada la, lettu tongengka. Kenapa? Di situ memang ada keajaiban dan penuh berkah Makkah itu luar biasa. Makanya tabe Bapak Ibu yang hadir, engka mammo ri pallawangetta depa nengka napejja-pejja tana Mekah, baik haji maupun umrah, aja tamangingngi melo doang. Iya ko naterima paddoatta Puang Allah Ta'ala, de tamate ko de tapura talejja tana Mekah. Nah, makanya sering baca apa? Allahumma rzuqni ziyaratal haramaini. Puang, terianga dalle, upejjai duai tanah haram. Aja mo tapetturennu. Iya ko tanai dipenre aleta, wedding jaji matu anakta naria dalle Puangnge, enreki ma, loki umrah. Mega tau Bapak Ibu yang hadir, anakna penre tana Mekah. Engka tau, Bu, appona penre i Mekah nenena. Engka tau bali bolana penre i Mekah, engka tau nurena penre, pura manenni wita. Menreki Mekah nasawe pamasena Puang Yesus, appoe papenre. Pa idi degaga maka-maka, ya alhamdulillah, appoi sinare dalle Puangnge. Naterimi paddoangi Puang Allah Ta'ala, yang penting aja tapaja melo doang. Itu. Ada juga amalan-amalan itu. Ko to pura massempajang subuh, selesai sholat subuh, to pura namilo doang, to tudang cinampa, yalani bilang-bilangnge, "Ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu," 100 kali. Sudah sholat subuh, insya Allah zikir ini saya dapatkan di salah satu buku, memudahkan orang menginjakkan kaki di tanah suci. Silakan coba. Aja na tapikkiriki makkeda, "Pikkoji pabbalu jalangkote, mak, pabbalu ladang, mak, pabbalu lambace, mak." Aja, tallupai senna kuasanna Puang itu ko makkoro. Engka tu ada saja jalannya. Ku Puang Allah Ta'ala to peloi, mega saba'na. Itu. Nasaba iya wita bos kale tabe. Iya ko meloi masola tauwe anu cedde mua. Ko melo masola tauwe. Karo ceritanna bali bolae. Inrengi motoro. Cappu apa bensinna. Jadi gore pakkampongnge makkeda, "Magi tarenre motoro'ta?" Nasa cappu bensinna. Kade, werrungngi. Ha? Ki biasa werrung tangki. Magi na werrung tongi tangkinna. Tama manengi sibukunna koro. La ilaha illallah. Peccu ero sibukue. Tama koro tangkinna motoro'e. Jadi, laoni jolo podangi punna motoro, makkeda baja pitu polisi motoro'ta. Demi napoda makkeda nappi je me ilagai passui sibuku ilalengnge. Ko melo masola tau ibu anu cedde mua. Contoh mi werrekki ero. Teka itu kejadian. Ha, ya tosi ko melo madeceng tau anu temmaka-maka mua ko melo Puang Allah Ta'ala. Itu. Engka yaseng Sapitri. Okko media irita bos sekali dia. Pabbalu lambace, pabbalu ladang, iyaro lakkenna mahonori. We, magi natappa tarakkai mancaji P3K. Wih, naceraikangi benena. Heh, makkeda la sipanrasa-rasaki iye sehidup semati. Nappi tarakka mancaji P3K, naceraikangi benena. Ternyata hikmahnya luar biasa. Apa yang terjadi? Nasaba massimanengi nyawana temmitai, Mega tu millau doangengngi, tennapodo tu engka makanja passellena Sapitri. De tu tu makkeda iya pumutu ko engka lakkaimmu Sapitri. Mega tu betul pulangi. Apa yang terjadi? Dipanggillah oleh sama orang kaya. Engka to sogi loppo mobbi. Weh, pabbalu wajaju. Sapitri na lo, nappa nasuro pake wajajue, nappa disoti, nabalui, sampai miliaran dia dapatkan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sogi loppo makkukue Sapitri. Sogi loppo sini tu tau bikin khawatir. Ini satu contoh. Iya ko melo tai madeceng, terkadang musibah membawa rahmat, ada juga rahmat membawa musibah. Ya. Kalau dulu ada film, saya masih ingat waktu saya masih anak-anak. Ya. Aga ero judulna filengnge, na Midung, Sengsara Membawa Nikmat. Ya. Ini. Selanjutnya hadirin wal hadirat engka namasei Puang Allah Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini tentu engka hikmah magiro kira-kira aja Nabitta. Banyak hikmah. Pertama, iyaro Nabitta sining tomatoa malebbi engka hadire, matai anakna, appu, aga senna? Iyaro Nabitta, wettunna sining tomatoa malebbi engka hadire nangnge mate benena, de nametta amurena, gangkanna mello mappidato ko Taif, lettu siko rempekisi. Nakennai sara loppo. Wettunna mate sining tomatoa malebbi engka hadire benena Nabitta yaseng Siti Khadijah, ini istri pertama Nabi. Maladde masara Nabitta. Maka turunlah malaikat Jibril. Nonnoi malaikat Jibril. Makkeda Nabitta, "Aga tu kareba Jibril?" Makkeda, "Makkukkue saya membawa kain kafan." Siaga kain kafan? Nakkeda, "Lima." Keda, "Niga namelo tarengero kain kafangero?" Keda, "Nomoro siddi anunna beneta Siti Khadijah." Keda, "Nomoro dua, naseng katoni kue kain kafatta." Keda, "Niga piro tellue?" Makkeda, "Iye matu e nomoro tellue alena Sayyidina Ali, manittutta." Tapi naseng anakta na Ali yaseng Fatimah. Keda, "Niga pi siddi?" Makkeda, "Siddiwi appota yaseng Hasan." Jadi makkeda Nabitta, "Magi na degaga tawana appota ero ciddi yaseng Husain?" Makkeda Jibril, "Iye matu iya appota e, dia mati di medan perang. Maka dia mati syahid, tidak perlu dikafani." Weddikki mala contoh hikmah, makkeda ternyata koro caritennang iye, makkeda Jibrilu, "Iye tu matu anakta Husain, anakna Ali, appota, dia nanti itu mati di medan perang. Tidak perlu dikafani." Ternyata betul, dia meninggal di perang Karbala. Aga hikmahna iye? Makkeda koni ro monro nappita Puang Allah Ta'ala, makkeda itu amateangngi pura manenni natoro Puang Allah Ta'ala. Mappammula tette'na, essona, onronna. Aga Nabi, saba'na pura manenni natoro Puang itu, Bu. Cuma narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Magi narahasiakan Puang Allah Ta'ala amateangnge, sarekkuammengngi ero tolinoe simata mangattai. Apa bennengngi podangiki, ipodakki ajaletta? Makkeda idi, aropi pulona taung umurutta tamate. Nanappai 50 taung umurutta, nulle masaggaki. Engkana to memmewaki sijagur, kelogo kasi gajang. Tappa lo mewa sigajang, maki. Magaji muter ladde sa, manessa de mate. Pada moi dalle. Bennengngi napatentu Puang Allah Ta'ala dalle nappa napita tolinoe, mega tau makuttu. Magi de lo tabbalu sappo na sadega wala pangallese ke catatanna. Tapi narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu yang hadir, semua orang punya peluang mati kapan saja. Jadi di mana ke hadir, aja takkeda, de topa je omatoae, he, tania to matoae mate. Magala mukka je, tania to malasai mate. Turi hukum boleh monro, tania kecelakaan mpuno tauwe. Agai pale, Atuongengnge. Iya tatuo, malasa dena malasa, matoa dena matoa, asal tuoki tajengngi aleta mate. Niga makkeda Puang Allah Ta'ala? Asal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke manyawae manessa. De nakkeda Puang tungke-tungke malasae, de. Tungke-tungke matoae, de. Makkedami tungke-tungke manyawae. Iya tanyawa tajengngi. Napani to amateangnge de napili onrong tu, makkeda ko masigi de namate tauwe, siare-are ni tau suju massempajang namate. Massikkiri namate, pura massempajang te namate di masjid, Pak. Engka toro kasi majjama ko masigi namate, buangngi. Dari lantai sekian dia jatuh. Mate, Pak. Yasengnge mate ro. Okko hotel e mate to tauwe, okko pesawat e. Saya mendampingi jamaah haji tahun 2015. Pas lettu ko Jeddah, poleni Mekka mini lisu. Lettu ko Jeddah, otowe siap berangkat naik pesawat pulang ke Indonesia. Pas nuka tappengka makkebi, "Ustaz, ada jamaah tak lagi tidak enak ini." Lari nak kasi lo mala koro, aga senna na bandara ero, kursi roda. Sekalina lettu koro makkeda, "Mate, Pak." Pertama ni koro anue, melo ni burai klinik e, weh, ternyata engka informasi masuk makkeda, "Siapa jamaah ini?" "Kenapa, Bu?" "Meninggal dunia." Lari na loppo dangi benena ko towe, makkeda, "Tabe, Bu, suamita meninggal dunia." Makkeda lapong bene, ero benena ro pole Jawa, makkeda, "Sebenarnya ini suamiku dari sejak mau berangkat selalu minta. Tuli nillau metto nasa makkeda, 'Eh, Puang, tana podo mate ka ko tana Mekka.' Tapi de napoelo Puang ko Mekka mate, kenro bale mate, okko i Jeddah." Itero pangaturna Puang Allah Ta'ala. Jaji aja takkeda malolo mopa, de to perro bajang, ai lekoci ammaki. Pole ka mapparessa sappo, asam urat amang, kolesterol amang. Banggani dengan sehat. Hati-hati ki. Engka tau majang bana seddina mate. Matinro mi na terru mate. Matinro. Mega toni lo runtu, Pak, yobbi ka mata sia magi na mate, nasa matinro mi, Pak, na terru mate. Kutu nasa matinro bola-bola. Pole majjuma. Kejadian di Pinrang, pole majjuma, liwu-liwu koe nasa ustaz e. Magi na rapi assara, makkeda benena, "Utedduni, Ustaz, mako batiku galinrung." Wih, tau mate pole, iteddu iye. Pole majjuma, Pak. Engka tau mate ko toe. Pole mabbajasi sibawa anakna, anakna palari otoe, bapakna duduk di samping kirinya, sampai di rumahnya, teddu bapak, lettu ni bolae. Siladde teddu-teddu, lah mate bapakna. Pole galungi mabbajasi, Pak. Jadi itu amateangngi pura natoro Puang Allah Ta'ala. Na iyaro malakal maut je, nitaki, de nerita, koro monronna ro. Idi ne minita, na de nerita. Cabana to sitamo. Wah, manyameng tu maccurita-curita yolo, bawa lo minum kopi aga. De apa nerita. Alena mi mitaki, kani, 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 kani tajangi. Terus. Iyaro malakal maut nitaki, de nerita. Dega onrong nasala, dega yaseng tattutu, dega yaseng takkurung, de nakkeda niga, tidak memilih tempat, tidak memilih umur, dan tidak memilih waktu. Itulah malakul maut. Engka sahabat Nabi Sulaiman. Makkeda, "Aga itu kareba?" Makkeda, "We, engka je gare malakal maut, makkeda engkai." Makkeda, "Aga kareba nasa melo ka melo tulung, paluttu ka kasi usale kampongnge." Meka sale kampongnge, ke melo, makkeda melo ka lo tana Hindi. Magi melo koro, nakkeda, "Wi, mitoka je ko malakal maut." Makkeda Nabi Sulaiman, "Pasa pakanjaki pangattata. He anging, lutturengngi sahabatku iya, melo tana Hindi." Maksudnya tanah India. Lettu ko tana India, naluttureng anging nasaba mujizatna Nabi Sulaiman, wedding naparenta angingnge. Oe, naluttureng sahabatna. Lettu ko tana India, apa yang terjadi? Makkeda malakal maut, "Cocok ni. Dena wanrasa-rasa sappaki." Magi naseng okkoi monro nappi totoreng Puang Allah Ta'ala, ipassarang nyawata. Jadi de itu gaga, Bu, ina tu nengka ayat makkeda, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Eh Muhammad, podangngi tauwe, pada engka maneng ko tu muassalang amateangnge, makkacubbuang amateangnge, mulo marrumah sakit, mulo massanro, fa innahu mulaqikum, naduppaiki tu amateangnge, naduppaiki. De nalellungi, naduppaiki. Iya ko makkeda nalellung, wedding moki silellung. Naduppaiki, makko, kendo ko mellau. Oh. De kayola. Makanya kematian tidak bisa kita lari darinya. Apa hikmah yang saya sampaikan ini? Pada akhirnya Nabitta nasaba nakenna isara, mate toni amurena, wedding kasi nonre maddaraga, mate topa. Iya benena mate to, laosi maddakwah makkeda, "Akamana tarima ita dakwaku, irempa si ko Taif." Pada akhirnya melo iburaiwi sara loppo Nabitta, dipanggillah Isra Mi'raj. Aga patarimayangi? Sempajang. Aga bettuanna? Makkeda itu sempajangnge pabbura sara ininnawa. Iya ko engka masalata, Bu, de gaga cau itu sempajang yala pabbura. Segalanya. Makanya dalam Al-Quran apa dikatakan oleh Allah? "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Pancaji pattulung ri sesemu sabbara sempajang, sabbara sempajang. Iya. Na kapang nengka to mulle pakanjaki ro isengnge sabbara? Iya sengnge sabbara mappalisu. Iya sengnge mappalisu, iya ko engka kejadian ri sesena, kapang napalisu ri Puang Allah Ta'ala, amangi, selesai persoalan. Agi-agi, Pak, asal macam moki palisu ri Puang Allah Ta'ala, cinampa selesai masalah. Tennangi seddi tu. Makkotoro sempajangnge. Dua mi pabbura napanonno Puang Allah Ta'ala, sabbara sempajang, apa dua tomi lasa. Iya ko de to masussa to manyameng. Ini ro. Iya ko de to masussa to manyameng. Jadi dua tomi pabburana. Aga pabburana? As-sabru, as-shalah. Iya ko nakennaki sussa, sabbara pabburana. Iya ko nakennaki pappenyameng, de gaga cau itu sempajangnge. Jangan justru dibalik. Iya wita makkuke taggiling tosi, penai nakenna dalle, pena mabela ku Puang Allah Ta'ala. Wettunna mapeddi rajin lo mabbere jama. Sekalinna tattambai tokona, pajani lo mabbere jama. Isenna tattamba siwale'na, de sisenna sempajang. Wah, iya bahaya iya. Hati-hati ki. Jangan justru dibalik. Makanya saya bilang, ketika orang mendapat nikmat, justru dengan nikmat itu Anda bisa mendekatkan diri kepada Allah. Justru memang sempajangnge. Ini tu biasa upo makkeda, semakin sibuk dengan dunia. Tabe, semakin sibuk dengan dunia, berusaha sibuk juga dengan ibadah. Jangan dibalik, Pak. Tapi justru ini kejadian makkukewe. Iya, mega kejadian makkukewe. Sibuk nataro lino. Padahal biasa wettunna mapeddi-peddi, rajin lo masigi mabbere jama. Yolo engka na imangnge. Iya, de namitta yang mulai, wi, mulai terlambat. Biasa pun ngaji tamal ki ele, mana apa nanti terlambat? Keda aga naji mego re, Pak, tatampa si toko. Ide nametta, Juma mani bawang. Moero Juma terlambat to. Terlambat to ni lettu si maccurita, dega. Pina de naga nalolongeng. Iya nengka tau lo majjuma nenre pakkatobbai naccurita, ai dena, degaga Juma talolongeng tu adde banni. De wisseng ko masigi te, apa terus terang, Pak, de pa nengka wakkatobba ko e. Yang kedua, iya mega masigi, maderri je, mega mopa kosong, nalebbireng monro ko ri saliweng teras e. Na ko koni saliweng monro, Pak, maraja de taccerita, ina kenna dua tellu maccurita mitu engka lalo maderri. Nattungka gaji ro, gaji ro, to makkatobba okkoro tujunna lempuna bange mattole, koro. Napita-pita makkui, nakkajina, wih. Demi naweddikki guru akkeda panjai. Coba, makkatobbaki. Fa iza sa'idal khatibu ala mimbari, ko menre pakkatobba ko mimbar, fala yatakallam, aja mabbicara. Wa man yatakallam faqad laga, niga mabbicara, berbuat sia-sia. Wa man laga fala jum'ata lahu, nigi-nigi to maggau sia-sia, majeppu engka itu degaga jumana lolongeng, ero so. Ya, saya sampaikan panitia, panitia masjid. Iya, ko menre dipakkatobbai, hentikan aktivitasna, aja nu maddeke dui, aja na. Wih, dicili-cili, belle-belle. Napaja na guttang. Kita dipakkatobbai ase. Ini banyak masalah, Pak. Mungkin tidak paham. Sikanjane ri ko menre dipakkatobbai, hentikan. Mala biasa po makkeda ka, iyaro pangedaran celengnge, asal titani mega to, mode paninre pakkatobbai, pammulaini na jokka. Iya mo, bro. Di. Isi sini. Menre dipakkatobbai. Nah. Biasa po makkeda ka. Cabanna weddingngi lebbi mai ko matinroki, nai ko maccuritaki, apa iko matinroki di tanenna. Ya. Nah, iyami ko majjuma te to matinro, iya ko rapa manemmui poncingnge, de to tu nabatal jenne e. Iya ko rapa manemmui poncingnge, kata dua ponci tu, dua mo ponci to. Iya sengnge poncing, itu seppi ori e. Sengaja panas e to. Dua poncing. Iya ko matinroki ko Juma'i narapa manemmo poncing menurut bo pikkiro, de nabatal jenne e asal rapa manemmui poncingnge. Tapi iya ko engka tau makkatobbai tauwe natinro tarakka poncinna siwali, to, engka tau maderri pada ko melo mattaru. Poncinna tarakka, ko talingaki. Assuki jolo majjenne nappa tama macco massempajang. Tapi engka to pengalamanna anggota kada iya ko engka to turi matinro sas ko Juma'i gampang pabburana. Kada kaga nasa aja ka teddui. Purani nasai coba koe. Matinro, de ka teddui. Pura mani massempajang tene teddu. Tappa lupa lo yolo. Aga reba sa. Majjuma sa purani massempajang tau. De na tinro monri. Engka metto tau tu, iya pa namanya matinro ko masigi. Iya. Nah, ini kembali lagi sampai sini, teman-teman. Jadi, pabbura kaminang makanja degaga kala itu sabbara sempajang Puang Allah Ta'ala, Pak Guru kiyewe. Aja na tamabela sappa pabbura, degaga coy, 14 abad yang lalu kurang lebih, Allah turunkan ini melalui Al-Quran, pabbura kaminang makanja inaritu pakai mattulung ri sesemu ri Puangnge, apa itu? Sabar dan sholat. Titani gare. Iya kongka tau makanja ibadah sempajanna. Yakin nggak, insya Allah. De napappeddi-peddi Puang Allah Ta'ala itu. Makanya biasa engkalinga tu, nigi-nigi pakanjaki sempajanna, ipakanjaki pakkalinonna ko Puang Allah Ta'ala. De nawedding disalai, apalagi ko dibarengi dengan berjamaah. La yasibuhu fakru fid dunya, nigi-nigi to jagai sempajang lima wettunna, nasibawai berjamaah, la yasibuhu fakru fid dunya, de nakenne akasiasiang iya tau itu lettu lisuna ri pammasena Puangnge. He? Salat itu penting, Bapak Ibu yang hadir. De napaja rampe, de napaja paringerrangi. Apa terkadang sempajangnge engka tau rajin siuleng de nametta, malemmasi. Pengaruhna jama-jamang linoe, pengaruhna jabatangnge, pengaruhna dalle'e, mega rupanna nassabari, namarommo te maderri nacabba-cabbangi sempajangnge. Paling banyak saya temukan, nappai lo mangantara pabbotting de nasempajang. Maga perlu ko alena nabotting. Wedding jaji engka koi wettu nabotting de nassempajang. Lettu siuleng kapang de nassempajang. Hah? Asa mage nasa baru bulan madu. Padahal iya ko meloi nawa-nawai iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala, justru semakin ega pappenyameng narengngi Puang Allah Ta'ala, semakin perlu ri pamega ibadata. Tapi Bapak Ibu, makanya okkoniro monro tanranna siddi ata tau sukkuru tongeng-tongengnge, tania bawang sempajang lima wettu najama. Makanya dikatakan, siapa yang banyak syukurnya adalah orang yang banyak sujudnya. Kegani engka sujud tadi. Ya, ko makkedaka, siapa yang banyak syukurnya, orang yang banyak sujudnya. Ko makkedaka banyak sujud, berarti bukan sholat lima waktu yang dimaksud di sini. Kenapa bukan sholat lima waktu? Iya, sempajang lima waktu manessa sujudna. Loroe sikoa sujudna, assara sikoa sujudna. Makanya yang dimaksud di sini sholat, sholat sunat. Kenapa sholat sunat? Bisa dua rakaat duhanya, bisa empat, bisa enam, bisa delapan. Kalau Imam Syafi'i maksimal delapan rakaat. Tapi ada mazhab lain boleh sampai 12 rakaat. Itu sempajang duha. Iya, terutama di ibu-ibu e. Wih, monroi bolae. Tabe, pamegi sempajatta, Ibu. Sempajang duhata, namaka nyameng ko mini jokka lakkaitta to. He, antara jolo massu, mini jokka lakkaitta ipanre madeceng-deceng ni jolo. Manre ambo'na, manre. Manre sayang. Ame suka tomatoa ni tau ini ga sayanna je. Weh, manre. Inri patuggura, tuggura. Ero, makkoro ko macoani kapang. Ipattongeng toi ko de namaloppo saddana, apa banta toni lakkainna. Lemmi te, terima gerra-gerra lakkai, he, de nengkalingi nakko de nigerra. Ure manre meni jokka. Ha. Iya ko pattassi lakkaitta aja na taccue. Yako pattasi aja na tacce, Pak, itu kan onre gaba. Ipajokka madeceng-deceng ni lakkaita, dan begitulah caranya Nabi. Iya. Jokka ni nangero to tama na idi makkunraie mala wae jenne to massempajang duha. Wih, kanja paha. Aga tujuan sempajang duha e? Di samping kita ini menambah ibadah, menambah syukur, kesempatan mello dottoi kasi lakkaita. Terus terang upodakki, Bu, termasuk orang yang mustajab, namarommo e terima paddoangenna, seorang istri yang mendoakan suaminya. Termasuk orang tua yang mendoakan anaknya, istri yang mendoakan suaminya, marommo tu naterima Puang Allah Ta'ala. Ih, nacairi ni, lalu antri macam-macam, lolo. Nah, maka laki ni pakanjaki ji paringerrang, pakanja paringerrangmu, ingerrang ri sange, lolo. Hati-hati ki mau ke buah, pakanjaki laleng servisna lakkaita. Biasa poko manna siap perkawinan, makkeda itu biasa anak-anak mega teddeng, iya makkukkuewe tau loppo mega tona teddeng. Tania anak-anak tau loppo maccambang. Deng. Pikku yasa seddisseng ustaz. Nale tau. Wih. Hati-hati ki, Bu. Bettuanna dio pabbittau ki, apalagi ko magerta-gerta. Kita ai. Ya ko pada mui. Mulai murus. Saya minta maaf ini Bapak sekalian. Ini banyak terjadi. Sekarang ini karena perkembangan, orang mudah ketemu, orang mudah janjian. Sekarang orang mudah berbohong. Jadi itu HP makkuluali. Yasengnge makkuluali, weddingngi makanja, ko makanja itu pajokkengngi, wedding te makkasolang, ri sesena to masolangnge makkatenni. Labai, Pak. Iya. Makanya di ibu-ibu, de to Pak Guru ki to. De mereka ko to lisu matu iparessa-paressa HP na lakkai e. Paressa-paressa, injo witi HP-mu e. Eko makkeda, "Mupessa matu na masolang." Pappada kisse de na makkasolang. Ih, iya ko cappitangngi ancam memang ni. Nde mupitanga de to pitakko. Tapi ni miri tadi na melo idi ipitang manekku. Ui. Mula maneng. Wih, inde mupitanga de warekko. Ancam memang ni. Saya mencoba menanyakan pada orangnya pengadilan. Tabe, saya tanya orangnya pengadilan, "Kenapa di Sidrap banyak orang cerai?" Melo tasisebbu to masserang sitaung okko Sidrap. Loka Penrang makko to. Loka Soppeng makko to, loka Wajo liwe'pa. Wajo, lo moki pengadilan makkutana, melo 2000 berkas antri di ka pengadilan Wajo mau cerai. Ternyata saya coba telusuri itu, saya cerita-cerita yang bersangkutan, paling banyak cerai di Wajo itu adalah banyaknya terjadi pernikahan dini. Nampai kelas 1 SMP palakkai ni. Nenena gare maseke. Makkeda nenena lebbi messu na baja. Reka mawi te decenna appoku ipalakkai. Pura ipalakkai, siladdani lakkainna tajengi ko kamara e, cattama nana e, pak maloppo lakkainna. Cobanna pada muinya. Weddingi makkeda muya ananakmu. Maloppo lakkainna pada jambu masse. Nappa iyaro benena kelas 1 SMP, mito tama. Sekalinna ele, ina taja sialena, imelo iladeni pada ko tame werrungi, pekko cara deni semanna sui. Inilah yang banyak menjadikan sekarang perceraian, Bapak sekalian. Nah, ini penting saya sampaikan. Kalau dulu yang menyampaikan Pak KUA. Gitu? Nah, kembali kepada persoalan sininna tomatoa malebbi ki hadir. Tabe, lisuki pe mako sempajang iye. Makkukkuewe lisuki paressa sempajatta, tappa megi sempajatta pakau. Jangan hanya salatnya hanya untuk kepentingan dunia. Apa menderita engka tau kebanyakan. Wih, massempajang duha ko nasa berat masa wala dalle. Kebanyakan ero nyakna massempajang hanya untuk kepentingan dunia. Magi itu turu massempajang duha nasa masawala-sawala gare dalle ku tu massempajang duha. Iya ko iya, de upa guru ki. Wih, asessuki madduha ke, alhamdulillah. Magi na to sessu madduha ke de. Pammasena mani Puang agi-agi me nagorengi duhaku. Serahkan ku Puang Allah Ta'ala. Agi-agi melo natoro nagorengi duhaku Puang Allah Ta'ala. Meloki pabbarakka ku lino ku sarimundi dan pastinya, pasti napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Tajamani bawang, Puang mani missengi. Iya. Seterusnya, engka tau degaga wettunna ko elei massempajang duha, tabe. Witri ena tajama. Yang penting engka usaha panennungengi. Witri. Iyaro witri e, iya ko depa tulle jama tellu, tassiddina jolo, siddina. Puraki massempajang issa ko masigi e. Purani massempajang sunna isa, ba'diyah. Pura ero e, tettuni male sirekang. Sirekanna jolo tala, usalli sunnatal witr rakaatan. Esengngi rakaatan sirekang. Lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Baca Fatihah. Ko degati sapa panguppu, rokoki. Maka dikanja. Fatihah, tabaca Fatihah na. Toh, bettuanna Fatihah, alhamdulillah tu capana. Engka mai mala ripana, Allahu Akbar, Fatihah. Rokok ni, ai, dena sesempajangi. La salata liman lam bi qiraatil Fatihah. Degaga sempajang tau de nabaca suratul Fatihah setiap rakaatnya, kecuali kalau dia masbuk. Magampang mi. Toh, idi tomatoaking ke hadere, deti senginange bettuangenna, deti sitengi niatna usalli sunnatal witr, ajana. Abbicara ogini. Pikku carana puasa. Isseni massempajangki. Kedai tiki. Ke ba, witri. Allah. Ko paga marajing. Degaga, idi mani banung reje kuciaki. Na taccinampa mi je bue, cinampa mi. Metta mi ko tu mappesabu, mappesabu. Caji paja ko HP. Iya biasa tauwe makalelena seddi ko lalena mi, Pak. Iya makkukue makaleleni tena seddi ko turi megai. Menterri sia siruntu te tellu wita degaga. Anak, ambo, indo la degaga sewada gara-gara HP. Degaga sewada. Tero HP mau. Jadi witri sirakanna jolo bagi pemula, sirakanna jolo. Matu metta si mae manyameng-nyameng pale ko to mawitri, paggennani tellu. Puraki massempajang issa, yalani ba'diyah, yalani witri okko masiye seumpamanya. Tapi ko meloki makanja, bagus mato juga di rumah. Sempajang sunnata makanja ko bolae. Aja tosi nonroi bolata, de nonroi massempajang-sempajang. Itu. Umpamanya, lattuni bolae, pole massempajang issa ko masigi e. Ah, ko de tasempa mawitri ko masigi, koni bolata, puraki manre. Taseddini matu makkeda meni matinro, tollona umala wejenne. To massempajang witri, meloki gasirakang, meloki tellu, meloki lima, meloki pitu, meloki asera, meloki 11. Maksimal 11 rakanna witri e. Kaminang megane ro. Aja na 11 tala. Mo tellumi, luar biasa, yang penting yulle pannennungengi. Ah, kanja'na, ko iseddini ale makkeda melo nak matinro, tollona mala wejenne, to mawitrina tellung rekang. Mau kerja dua baru satu boleh, mau kerja langsung tiga boleh. Iya ko dua satu, makkeda usalli sunnatan alal witri rakaataini. Apa degaga witri dua to? Jadi atas witri dua ini nanti tambah satu baru tiga. Iya tu nomor tadi, kata mappangewang makkeda de jiga witri dua, ini gaji makkeda dua. Dua tambah sini, tellu, tellu ganjil. Itu. Jadi ada yang pelaksanaannya membolehkan dua baru satu. Jadi pura matu dua rakangnge, mabbere sallaki buto, tettosiki malai siddi. Usalli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Iya ko mabbicara ogini wedding mato, sempajang witri Puang, dua rakang, Allahu Akbar. Pura beselleng, witri Puang, sirakang, Allahu Akbar. Selesai. Kenre mun rajina sempajang. Hi, roko, dene suru te kayang. Hi suru te roko. Jadi kong kato makuttu massempajang, tena aja sempajang marejjing, teppa metto manipi. Aja na tami kacurita. Teppa nipi, natoppoki kuttu, natambai takko. Laba i. Botting paru, ko peda laba ni. Gaga. Saya minta maaf ini. Itu aja na rogi ki tubuh. Iya ko selama ini tu disempajang lima tu bangi pako digaga perubahan tu loki amiraja, usahakan ada tambahan salatnya. Jadi toje na metta, Pak. Mettangi je jama-jama linota. Iya, makanya di sinilah pembuktian bahwa siapa yang banyak bersyukur adalah orang yang banyak sujudnya. Saya tidak mengatakan saya ini ahli ibadah, tidak. Tapi alhamdulillah, kita semua berusaha. Iya, kong kata dulu mawitri e. De' pa tulle mattahajud, witri tertentukan. Tapi matu tu insya Allah, tausahakan mattahajud. Nih, yang mana napa sekalian tahajud? Luar biasa tu nilainya itu tahajud. Termasuk ibadah akan diberikan oleh Allah maqaman mahmuda. Derajat yang tinggi. Aga derajat yang tinggi? Termasuk kelebihanna patahajud e, patinro-tinroi matu tessa ri monri, patama alena suruga. Magai, wettu tinroi nengka alena moto makkasiwiya siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Satu. Yang selanjutnya, iya tu tahajud e termasuk ibadah yang membuat orang ikhlas. Keikhlasan luar biasa. Makanya siapa yang ingin belajar ikhlas beribadah, saya pernah sampaikan, seringlah bangun bertahajud. Di mana nilai ikhlasnya tahajud itu? Iya tu ko tollo masigi massempajang mangaribi, maromo mopi nubbaki ki kada weng kemaya nu mitaka. Itu? Issalang kemaya nu sideppe ka massempajang. Wih, engka mai calon matuakku. Wih, engka mai anukku. Ya, kan? Tapi coba gare, tahajud e, Pak. Iya tahajud e, jangankan makkada bali bolata. Lakkaitta lagi de nitaki moto. Anakta sideppeki liwu de nitaki moto. Beneta sideppeki matinro de nitaki moto. Magai, makkeda, "E Puang, tania metto beneku melo upitang woto, Puang. Tania anakku melo upitang, Puang. Tania lakkaiku melo upitang, Puang. Idi metto woto wakkattai, Puang, melo kasi wada-wada. Mega hajjakku, Puangnge." Makanya tabe, orang yang sudah tinggi rasa keikhlasannya beribadah, lebih senang ketika tidak ada yang melihat daripada ada yang melihat. Iya ko matanreni ikhlasna, napoji mi ko dega to mitai. Ah, tapi engka to tu marommo nasolangi setangnge. Masengamme makkeda itu passempajang, matanre to tu godaanna setangnge, Pak. Iya, makkeda Anre Gurutta Imam Ghazali, nappaki makkeda memang sempajang, tappa engka tu setangnge. Matu pi jolo, itu. Menne biasa engka koe. Jolo, matu pi. Terus makkoro, matu pi, matu pi, tette tellu. Nappa memang sempajang loro. Mattengngangi takabbere, mangaji masigi, dena. Mabbalani tu. Makkoro. Iya ko engka tau naseng Anre Gurutta Imam Ghazali, pura nangnge makkeda, "Jolo, jolo, ade, meka pakanjaki, tepat waktu." Lo majjenne. Apakah setan pulang? Belum. Engka si setangnge mappengaruh, tudang-tudang mokko jolo manontong. Purani majjenne, leppassi cado. To? Biasa kan ke makkoro, purani majjenne, wih, makanja pilingnge. He. Engka si makkeda, "Dek, meloka takbir." Purai majjenne langsung takbir, Allahu Akbar. Apakah setan lari? Makkeda Anre Gurutta Imam Ghazali, "Belum." Depa napaja, engka mopi ko tu, makkeda maga nabiciki kede, palessi-lessiwi. Abbalako. Natu nengka menerima sempajang, lessi paga. Pura siaro nangnge kedede, meka patennang-tennang, meka pakanjaki. Apakah setan pulang? Belum. Nabicikki tamai ilalenna ati, maddenge-denge okko atie. Ero setangnge melalui dengan pembuluh darah masuk ke dalam, baru dia bilang apa? "Eh, ceritakan besok tetanggamu kalau kau lagi sudah bertahajud tadi malam." Ah, sipulu-pulu ni cerita. Pekko carana palettu iro sempajang tahajud nako tauwe, nasebbui mengkalinga parappa e wenniro. Kada wah, iyo parappa tongengngi, kada weh, takitta ka massempajang aja na parappa. Tapi makkutana, "Hei, sempajang aga?" Asli terima tu ka mattahajud iya. De gaga. Itu caranya setan. De namarigaga curita ero amalan taro, ko makkutani tauwe makkeda tuli motoki jadi mattahajud ki, alhamdulillah, pammasena Puangnge. Iya, tasenre kattala. Kede iya, biasa to dua, biasa to eppa, maderri to enneng, biasa to arua. Pekko je carana, melo kaja mattahajud, de je wissengngi, de gaga apala. Aga tapala, kede de gaga. Ayaseng. Kede malamo Fatihah, kede alhamdu bawa, wa apala imo atu. Imo to Fatihah, imo to alhamdu. Kede monrinna ri seddena gaga. Mare'na muji mapala naseng Fatihah. Kita jamani. Iya, napura Fatihah rokok ki. Dega tissa bacana rokok itu to, sami Allah liman hamid, de si tissa bacana to sujud si. Sujud ki dega tappu, tudakki. De si tabaca Rabbi pili, rokok sujud siki. Pura dega tissa itu tudak si. Makkoni rumah terteru. Aja naga tabaca. Apa niki suruh ki dega tappu. Katongatto tu tau diganappu wae kasina. Enaro nasukkuru kato matoa kasi kede lamode cina na passikola agama ki. Jaji de napaja makkutana ko anakna. Cocok moga jaro na bateku matahajud, maderri to sirakammi witri ko, cocok ni tajamani. Iyo pura na massempajang tahajud dua rakang, no cakkaruddu no seddi, ututu ni witri sirakamani wala. Cocok ladde ni tu, ndo cocok ni. Terus engka decenna tu. Ako idi mangukue loki maringkaling, insya Allah. Nappa itu tahajud e, Bu, tabe. De to tu namessi tette siddi, tette dua, tette tellu. Namo mangaji masigi e untuk subuh selama depa nabattang, makanja weddikki mattahajud. Silolota talinga, tapa mangaji masigi, lari ni mala wejenne, dua rakanna taala, matangangi mattahajud dua rakang, tapa massalawa tauwe, selesaikan tahajudnya, berdiri witir walaupun satu rakaat. Pura matero, tajengi te banna, battu babbangi tauwe, to jokka nalo masigi e. Wih, kanjana. Jadi ero nange witri tawenni, Bu, aga kanjana? Nomoro siddi, manyameng pappeneddingnge, passilalota pura siwada-wada Puangnge. Yang kedua, engka jenne ta tamatinro, iyaro terutama. Nampi makkeda ka nange, tasedding pi aleta melo matinro, nappaki lo majjenne ta tawitri, supaya iyaro jenne sempajatta tabawa lo matinro. Aga kanjana? Nigi-nigi matinro, napura majjenne, naterru mate, mati syahid. Nigi-nigi majjenne, natinro, dijagaiwi tinro nakko malaika'e lettu tama wettunna subuh. Yakko engka tau melo pakenna-pakennaiki, melo majaja sipa, oke, insya Allah. Silakan coba, Pak. Manyameng pappenedding itu, Pak, ko to majjenne nappa matinro. Mammatinro, tacoba ni. Ajjenne ki nappa matinro. Pekkoni sas ko melo ka mammusu, makanja ladde pake mammusu tu ko tu pura majjenne. Mesa moki mammusu. Mabbarakka itu dipake mammusu jenne. Jadi, kenapa saya sampaikan demikian dari sekian banyak sholat? Mega mopa tau salah paham, naseng iro tahajud e, okko pi tette siddi, okko pi tette dua, tidak. Iya ko iya piro tu wettu tammoto. Silakan. Mengaji masih talinga, masih kesempatan selama depa nabattawe, insya Allah. Masih banyak sholat-sholat yang lain. Iya. Engka tau ita male sara, Pak. Demi mellai sempajang awwabinna. Pura massempajang mangribi lanjut awwabin enam rakaat. Engka to tau de namelo mella iyaro sempajang toba'na, tadduang rakang. Jadi sikanja'na itu, ko to moto lo sitengngana pa subuh, materruni jolo cemme, cemme ki to. Ha, manyameng tu peneddingnge, Bu, ko to cemme subuh. Tapi ko cemmeki ko subui, ya ajeta jolo ibolo lettu tujunna allongnge. Kasih jeda waktu sedikit, 5 detik, pura nappa bolo ulue. Manyameng tu ipake makkasiwiang, ko to pura cemme, nappa to massempajang. De namarommo cakkaruddu. Iya manaje ko de to cemme, de to namakanja, de to majjenne. Maderri kade, sianrekanni ronangnge. Maderri lalo ro kapang, engka tona kapang tau ro, mattahiyya makko de nasedding naseppulo ka, jawab bere sallang nangnge. Apa pajeng mallempu mani limae. Kenapa? Terbawa tidur. Ini. Jadi, insya Allah, sempajatta, yakko makanjai batewe pagaui sempajangnge, taita barakka nokko lino, lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu saya sampaikan, anakta tapodangngi. Iyako tapodangngi anakta kada sempajakki, Nak, degaga tu pada-pada kanja sempajangnge pagau. Natuntungi Puangnge, nampiki Puangnge lino akhiratta, insya Allah, assempajakki, Nak. Makkoro carata podangngi anakta sempajangnge. Nappa, iyako de tassempajang tu, Nak, degaga bubbuatta tuo ri lino, lebbi-lebbi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Aja tamangingi podangngi sempajang anakta, aja tamangingi podangngi appota sempajang, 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 assempajakki. Aja minna ko beneta, aja minna ko lakketta, aja tamangingi podangngi. Apalagi ko matoani lakketta, depa namassempajang, pabbittaui. Ambo nai, matoanu tu. Yolo amma ko mate nanya. Yaregi apa cappura iko monriolo. Assempajakki. Insya Allah. Dan ini salat, Bapak sekalian, inilah yang pertama diperiksa nanti di akhirat. Kenapa salat pertama diperiksa? Kenapa bukan puasa yang susah dikerjakan? Kenapa bukan haji yang anggarannya luar biasa? Kenapa bukan zakat? Kenapa mesti salat? Ternyata sempajangnge indo'na sininna pakkasiwiangnge. Aga iseng indo'na sininna pakkasiwiangnge? Sininna sebenarnya yakkattai engka maneng ko tu. Engkani puasae, engka toi hajie, engka toi sekkae ko tu sempajangnge. Ko massempajakki, Allahu Akbar, engka ke puasa? Ada. Sabbara, puasa, tidak makan. Tak boleh itu makan. Eh? Tengngerangi. Engka ma massempajang macceppa-ceppa. Iya mua ko puraki massempajang, boleh makan, boleh minum, tidak membatalkan wudu. Dengarang ya, tidak membatalkan wudu, makan dan minum, tidak. Makanya matu ko Ramalangi, betul? 20 mo tala, Bu, 20. Hah? Arua. Makin dudu. Pak, 20. Insyaallah. Iya lagi biccu ka 20. Idi pakamba mana kitu? Pak, kena 20. Oh ya? 20. Berapa di Mekah? Yang dari Mekah? Siaga Mekah nala tarawena? 20. Ai, ini kan lontong kapang. Okko Mekka 20, tassiddi geso siwenni, siddi geso siwenni. Makanya pas selesai, selesai 30 juz. Tapi kokko jangan coba-coba. Aja lalo siddi geso muala kede gaga. Cappu tau itu. Iyaro lagi tugas pertama ka mappattarawe okko Sidrap Jalan Rappang. Pura mangaribi, makkeda panitiae, "Pakanjaki nak bateta mappattarawe, alo tangngai tala." Ayaseng naseng, eja to na malessi, de to na matengnge. Ka mage kede ko malessi kituna, puru i to matoae. Tosi ko matengngeki nak, cau i to matoae. Engkana naseng pura kejadian okkoe. We, matengnge ladde i make terroko, make tessuju, na matengngangi roko tauwe, tappa engka to matoae monri naseng, "Cau ka iya." Madde i. Ajiro panitiana masigi na poda memang nak kejadian i nak naseng. Lemmu nyawana naseng matengngangi roko, nagora naseng, "Cau ka iya," ka madde. Aja tosi na malessi ladde, pakato masigi, Pak, nalellunni ero 20, wih, lassi paka sauraki je de, je ga merro-merro mana lellungi. Tabe, aja mua. Na de to je na metta, de na marigaga to maroja-roja nasaba pakkasiwiang, Pak. Saya minta maaf kalau mungkin saya tidak berkatakan ria, tidak. Kalau ka maccarama, na ruami rekanna nala tekko ro masigi e, saya tidak witir terus itu pulang. Sampai di rumah, tambah. De na mariga ipassa-passa nasaba pakkasiwiang. Ipassa-passa roja nasaba pakkasiwiang. De na mariga to madoko-doko nasaba pakkasiwiang. Curiga kaya kong karena malape na lo potana. Ada apa ini? Iya di kormalangi lo mana ki suarata atau siapa yang lah turi bekkai. Tapi jadi, usahakan 20 rakaat. Apalagi muko arua minala tekko masigi e, lettu bolata, manyameng je tu yala 20 ko bola e, ko de nala masigi e. Okko bolata, poda memang ni beneta, aja tawitiri emma'na, okko masigi, ko pi matu bola e, tambai 20. Lettu di bolana, he, tu ma 20 na emma'na e. Makkeda benena, niga na imangki, pakanjaki. Iya. Makkeda benena, aga na dapala. Kedi wedding mo gere, namuturi kulu Allahumi. Yuk yaseng, rakaat pertama kulu Allahu, rakaat kedua kulu Allahu sih. Wedding ga? Boleh. Tapi tapoda memang di beneta, makkeda turi kulu Allahu mi tu, ah. Oh. Apa mapprotes gammai? Boleh tapodangi, kulu Allahu sih. Ita poda memang ni makkeda turi kulu Allahu mi tu, Pak. Aga to na mego itu mi apa lah? Masih monco-onco tomi aro aga. Iya ko meloki monco dua, inna atena, kulu Allahu. Ah, Jokkani, nyamanna kokko bolae, selesai dua rakaat to, giling si mita ibu e. Aga ipodang ibu e. Aseng engka bandang tala ko masigi enangnge. Tu manre jo bandang, tu manre bandang. Pura dua rakaat to. Pura maga tu, kayak tu makedde si, dini je ule makedde. Idi makketeni lakketa, beneta, aga dikuni. De na uleng, tudang ni pale idi. Ya masih dan rakaat, pura si dan rakaat. Lo jumi buah kopi, cakkarudu ka seddi. To minum si kopi jolo. Itu. Tapi Budi sengaja sampaikan, mengingat Ramadan tidak lagi sampai 2 bulan. Ya. Jadi mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Taala Isra Mi'raj tayewe. Mari kita berusaha semakin meningkatkan ibadah salat. Jangan hanya salat lima waktu yang hadir, tapi mari kita mencoba salat-salat sunat dan diusahakan kebanyakan salat sunatnya dikerja di rumah, salat wajibnya diusahakan di masjid, insya Allah. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.